Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua penderita asam lambung, hipertensi, TB psikosomatis disorder dimanapun kalian berada. Semoga kalian diberikan kesembuhan, diberikan kesehatan, diberikan ketenangan, diberikan kebahagiaan, serta kesenangan seperti sedia kala. Amin, amin, ya robbal alamin. Oke, kembali lagi dengan saya tentunya di channel Berpikir Positif. Harapan saya semoga video ini bisa menjadikan wasilah, sebab musabab, perantara kesembuhan teman-teman. Semoga video ini bisa memberikan edukasi, memberikan sedikit ilmu ke kalian semua, seperti apa yang pernah saya alami, sedikit pengalaman yang akan saya sampaikan ke teman-teman semua. Semoga kalian cepat baik, cepat pulih, dan diberi kesehatan. Amin, amin, ya robbal alamin. Semoga kalian setelah nonton ini mau bangkit melakukan metode-metode dan mau melakukan jalan-jalan pagi serta berjemur. Dan semoga kalian bisa senang seperti sedia kala, diberi ketenangan dan kebahagiaan, teman-teman. Oke, kali ini saya akan membahas tentang bagaimana cara melawan sensasi, yang mana sensasi itu horor ketika datang, seperti kayak batuk, mual, sehingga itu terasanya aneh, kayak menghambat kepernafasan. Begitu, teman-teman. Jadi tonton sampai selesai, jangan di skip-skip agar tidak gagal paham, agar tidak salah paham, teman-teman. Dan saya di sini bukan dokter, bukan medis, bukan ahli herbal, dan juga bukan ahli psikiater. Hanya saja saya penyintas asam lambung, GERD, anxiety, psikosomatis disorder, teman-teman. Oke, teman-teman, kenapa batuk, kerongkongan ganjal, seakan-akan itu mengganggu pernafasan kita? Itu disebabkan apa, teman-teman? Karena satu, asam lambungnya itu belum normal seperti sedia kala. Karena ketika makan, pengalaman saya, waktu makan, setelah makan, itu ya teman-teman, itu serasa kayak ada yang mengganjal di area dada. Padahal setelah makan, padahal makannya sedikit. Kayak ada makanan yang tersisa di area dada, sehingga mengganggu pernafasan kita. Itu disebabkan karena apa? Asam lambung kita itu belum normal, teman-teman. Lah maka, perbanyaklah air bening hangat. Terus kayak batuk, ya mengganggu kepernafasan, kerongkongan ganjal, begitu ya. Itu sangat ditakuti karena pernafasan itu nggak teratur atau terganggu, nafasnya pendek. Itu karena apa, teman-teman? Airnya itu kurang, kadar airnya itu kurang. Maka sering perbanyaklah minum air hangat bening. Perbanyak air bening hangat. Itu minimal dalam satu hari itu 8 gelas. Terus kalian juga sering apa? Sering bernafas, atau maksudnya senam nafas berulang-ulang. Tarik nafas melalui hidung sama keluarkan melalui mulut. Begitu, teman-teman. Itu secara rutin. Juga kenapa serasa kayak mual begitu ya? Istilah Jawanya itu jeleh. Ya karena apa? Itu disebabkan asam lambung, teman-teman. Lah, penyembuhan asam lambung itu mudah. Kalau kalian dirasa lambungnya itu nggak normal dan itu nggak berbahaya, teman-teman, itu ya kalian perbanyak dulu minum herbal. Minum herbal terlebih dahulu, perbanyak minum herbal. Kalau pengalaman saya itu minum kunyit 2 kali setiap bangun tidur sama mau tidur lah, intinya itu mau tidur sama bangun tidur itu. Dan herbal yang saya konsumsi itu kunyit. Terus waktu pembuatan kunyit itu tidak dicampuri air, peras, begitu diparut, setelah diparut langsung diperas, langsung diminum, begitu teman-teman. Begitu. Itu secara rutin, konsisten. Tapi tidak hanya itu saja, teman-teman. Kalian juga mau melakukan aktivitas seperti jalan-jalan pagi. Takut, Mas. Takut, saya pernah ngalami pas jalan-jalan pagi, kelingan, keringet dingin, tremor, piar-piaran, les-lesan, ngambang kayak mau pingsan. Hei teman-teman, itu permainan anxiety.
agar kalian itu nggak mau bangkit, agar kalian itu nggak mau bangkit. Kalau kalian melihat faktanya, serasa piar-piaran, les-lesan, ngambang, kayak mau pingsan ketika melakukan metode jalan-jalan pagi, itu hanya serasa mau pingsan. Dan itu tidak terjadi pingsan, teman-teman. Tidak terjadi pingsan. Makanya, ketika hal itu terjadi, coba kalian berhenti sejenak. Menunggu sampai kapan sensasi itu hilang. Ketika hilang, lakukan jalan-jalan pagi. Lagi, teruskan lagi. Jangan malah dituruti ketika lesan, piar-piaran, kayak mau pingsan, ngambang, keringet dingin, pengennya langsung pulang. Terus besoknya nggak jalanin lagi. Ya mau sampai kapan kalian mentalnya menuruti mental yang lemah terus, mental yang ngacak-ngacak itu terus. Itu permainan seti agar mental kalian itu lemah, agar mental kalian itu acak-acak, teman-teman. Itu tidak terjadi pingsan, teman-teman. Lakukan terus, jangan kapok besok mau jalan-jalan pagi terus. Terus ketika sudah melakukan jalan-jalan pagi, ya teman-teman, kalian harus berjemur. Ya, berjemur setiap hari rutin. Itu. Untuk apa? Untuk mengembalikan vitamin-vitamin yang kekurangan dalam tubuh kita. Kita itu kekurangan vitamin. Cara memperoleh vitamin yaitu dengan cara berjemur, itu mendapatkan vitamin murni, vitamin D, teman-teman. Agar apa? Agar kotoran-kotoran yang ada di tubuh kita, organ-organ yang tidak normal, 100% normal, ya, agar terbantu dengan adanya sinar matahari. Bisa juga membantu yang mudah batuk, mudah mual itu, teman-teman. Ini yang mudah mual, nafas mudah tersedak, nafas terganggu akan adanya batuk horor sekali. Itu ya dengan cara jalan-jalan pagi untuk mengatur pernafasan agar kuat mentalnya, agar pernafasannya kuat, sama mau berjemur agar apa? Agar yang mengelilingi di dada kita itu bersih dengan adanya sinar matahari. Jadi begitu, teman-teman. Ayo, jangan menuruti rasa gundah gulana, jangan menuruti rasa takut, was-was, khawatir. Itu hilangkan, teman-teman. Itu hilangkan pikiran-pikiran itu. Memang banyak sekali ketakutan. Penderita asam lambung, GERD, anxiety, psikosomatis disorder, saya ngalami. Dengar ambulan takut, terus dengar burung di malam hari takut, mau keluar takut, di keramaian takut, di kesepian takut, di sore hari takut, di malam hari takut, mau tidur takut, bangun tidur takut, mau mandi takut, ke WC takut. Apa-apa itu ditakuti. Takut dengar orang sakit, takut dengar berita duka, dan ujung-ujungnya takut kan, teman-teman. Saya pernah ngalami. Dan itu mental kita yang terlalu lemah, teman-teman. Masa dengar ambulan saja takut? Berarti kan kalau kita sadari, mau tidak mau, ternyata mental kita itu lemah. Waktu normal saja dengar ambulan berulang-ulang tidak takut. Kenapa dikala terganggu asam lambung, GERD, anxiety, psikosomatis disorder, malah dengar ambulan takut? Begitu. Jadi mulai sekarang kalian harus bangkit lawan mental yang acak-acak itu. Mental yang lemah itu, mental yang kaleng-kaleng itu. Agar kalian memiliki mental yang kuat seperti baja. Apa yang kalian takuti, lawan. Sedikit-sedikit. Kayak mau pingsan, Mas. Kayak mau, wah, keringet dingin. Pengennya itu pulang, cepat pulang. Kita lihat faktanya. Apa pingsan, teman-teman? Tidak kan? Begitu. Apalagi kalau laki-laki, wah, kalau udah hari Jumat takut, mikir sebelum Jumatan udah mikir, waduh, nanti Jumat ya, gimana ya nanti kalau jantung berdebar-debar, nafas berat kayak kemarin. Aduh, saya pernah ngalami waktu kemarin Jumatan sampai nggak selesai Jumatannya karena deg-degan, nafas berat, wah, kayak mau pingsan, ngambang, piar-piaran, les-lesan. Teman-teman, saya pun pernah ngalami. Dan nyatanya ketika jantung berdebar,
piar-piaran ngambang, nyatanya nggak pingsan kan teman-teman. Itu memang serasanya seperti itu. Karena mental kita itu yang terlalu lemah. Juga pola pikir kita yang terlalu over. Jadi solusinya ayo kita bangkit, bersikap masa bodoh. Kuncinya satu teman-teman, bersikap masa bodoh akan sensasi, terus berani bangkit, melawan ketakutan-ketakutan. Dan apapun sensasinya itu tidak berbahaya teman-teman. Kalau kalian mau mengsugesti pola pikir kalian, mengatur pola pikir kalian, agar tidak selalu berpikir negatif, tentu sensasi itu mampir sebentar. Datang tetap datang, cuma hanya sebentar. Yang menjadikan sensasi itu awet, lama sampai berjam-jam, itu dikarenakan ketika sensasi itu muncul, anxiety itu mempermainkan mental kita sama pola pikir kita merasa-rasakan, kita mengait-ngaitkan dengan penyakit kronis, penyakit berat, maka lama sensasi itu teman-teman. Coba kalau sensasi itu kita dianggap paling numpang lewat, kita menganggap paling numpang lewat ini sensasi, dan ini nyatanya nggak berbahaya. Kalau seandainya kalian itu memasang mindset seperti itu, tentunya sensasi itu nggak awet teman-teman, hilang dengan sendirinya. Hal itu ya memang nggak mudah, memang sulit. Saya mengalami, dan saya mengalami itu lama setiap hari dulu teman-teman, 2 bulan. Tapi hal itu tidak akan terselesaikan, menghilangkan sensasi itu tidak akan cepat sembuh kalau seandainya kalian nggak mau bangkit jalan-jalan pagi sama berjemur. Manfaatnya jalan-jalan pagi mengembalikan hormon serotonin sama hormon endorfin. Hormon serotonin untuk mengatur mengatur kadar kesetresan kita. Karena kesetresan kita terlalu tinggi, hormon kortisolnya kita terlalu tinggi. Makanya kalian harus bangkit, melakukan aktivitas yang menyenangkan. Terus sama mengembalikan hormon endorfinnya. Jangan cara apa ya, jalan-jalan pagi sama berjemur. Jangan mengurung diri. Setelah itu berjemur, kalian main kayak ke rumah teman, kayak kemana, bebas. Yang penting jangan mengurung diri. Atau dialihkan melakukan aktivitas yang menyenangkan. Agar tidak merasa-rasakan sensasi. Ketika sensasi datang, nggak terlalu mengait-ngaitkan sensasi. Begitu teman-teman. Hormon endorfin itu apa fungsinya? Fungsinya agar kita itu bahagia lagi. Pengalaman saya ketika saya mengalami gangguan asam lambung keretan psikosomatis disorder, mau bahagia itu susah, mau seneng susah, apalagi tenang. Wong pikirannya terlalu mikir, jangan-jangan terlalu pikir penyakit berat, jangan-jangan penyakit kronis, jangan-jangan jangan-jangan pingsan, jangan-jangan pikirannya gitu terus, pikirannya itu terus, pikirannya kayak gitu terus. Pengalaman saya. Maka obatnya itu sekarang jangan sering jangan-jangan teman-teman. Hindari jangan-jangan. Jangan-jangan penyakit kronis, jangan-jangan penyakit berat. Aduh, jangan-jangan mau nih. Itu hilangkan teman-teman. Itu permainan anxiety, halusinasi. Kalian harus berjuang. Lakukan aktivitas, kalian ikhlaskan, sabar. Melakukan sesuatu yang menyenangkan. Hindari pikiran-pikiran yang terlalu over, hindari pikiran yang negatif, pikiran yang kemana-mana, dan pikiran yang sering ngaco itu teman-teman. Mulai sekarang kalian bangkit, berusaha sekuat mental kalian saat ini. Apapun sensasinya, kalian katakan bagi diri kalian sendiri bahwa hal itu tidak berbahaya. Tidur, jangan berlarut malam, jangan begadang, tidurlah jam 10 setiap hari. Itu dalam satu malam minimal tidur 8 jam. Hindari begadang. Setelah itu mandi, sarapan, jalan-jalan. Setelah itu mandi, jalan-jalan. Setelah itu mandi, sarapan, jalan-jalan. Terserah kalian mau makan sarapan dulu atau langsung jalan-jalan, nggak apa-apa, bebas. Itu. Kalian kuncinya itu di pola pikir kalian sama mental kalian. Kalau kalian mengubah mindset kalian, tidak berpikir yang negatif dulu, jangan mengait-ngaitkan sensasi,
jangan memanggil-manggil sensasi, jangan sering membahas sensasi, tentunya kalian itu cepat membaik, cepat pulih. Orang saya saja teman-teman, saya sembuh itu sampai lupa teman-teman, karena saya sering melakukan aktivitas yang menyenangkan. Terus sering keluar rumah, maksudnya bermain sih, bermain, menyibukkan diri lah. Agar apa ya? Agar lupa akan sensasi sebenarnya. Sampai lupa teman-teman. Kuncinya itu di pola pikir. Saya waktu awal-awal kena dulu, pengalaman saya teman-teman, saya pun pada waktu itu di bulan Ramadan ya, mau tidak mau saya itu juga ada acara di Purworejo. Ya saya nyetir teman-teman, nyetir mobil. Ya nyatanya sampai situ. Memang ada sedikit sensasi sih, perut nggak nyaman waktu nyetir. Terus sampai ada sedikit rasa ketakutan, tapi saya paksakan. Terus saya mengatur pola pikir saya waktu itu, lah apapun sensasinya nggak bahaya lah, apapun sensasinya nggak bahaya, apapun sensasinya nggak bahaya, sampai berulang-ulang itu teman-teman di jalan itu. Nyatanya sampai ke Purworejo, sampai PP itu pulang pergi sampai ya aman teman-teman, maksudnya nggak pingsan. Itu waktu itu bulan puasa loh, waktu itu saya puasa teman-teman. Saya udah terganggu asam lambung, gerd sensitif, psikosomatis disorder. Cuma mengatur mindset, cuma mengatur pola pikir teman-teman. Kalau kalian pergi nggak mikir negatif dulu, pikirannya kalian itu positif. Terus jangan mikir nanti asam lambungnya naik nggak ya, nanti sensasinya datang nggak ya. Waduh, biasanya jam segini kalau sore itu sensasi muncul. Biasanya kalau jam segini itu sensasi muncul. Biasanya kalau sore hari itu rasa cemas datang, rasa khawatir datang, kayak rasa nggak nyaman itu datang, rasa takut datang. Biasanya kalau sore hari seperti itu. Itu kalian soalnya mudah mikir seperti itu dulu teman-teman. Kalian sudah mancing-mancing dulu, coba. Kalau seandainya kalian itu nggak berpikir seperti itu, tentu kalian ya akan netral. Kalian nggak akan kedatangan sensasi. Jadi penderita anxiety disorder itu senangnya itu melihat kebiasaan. Kalau sore biasanya muncul nih sensasi. Tuh, nanti muncul nggak ya? Setiap mau sore pasti itu. Biasanya kalau sore saya itu cemas. Biasanya kalau sore saya itu takut. Jadi udah pikiran negatif dulu. Pengalaman saya juga seperti itu dulu teman-teman. Nah, mulai waktu itu saya pemulihan, melakukan metode jalan-jalan pagi, berjemur, ya menjaga 3P, pola makannya dijaga, makan nggak terlalu mantang, yang penting nggak pikiran negatif gitu, nggak terlalu memikirkan menu. Yang penting waktu makan saya nggak dalam posisi takut, was-was, khawatir, sama cemas, dan tidak dalam keadaan emosi begitu. Juga mengatur pola hidupnya, nggak begadang waktu itu. Terus setelah itu di pagi hari jalan-jalan pagi, berjemur. Setelah itu saya melakukan aktivitas yang menyenangkan, menyibukkan diri. Aslinya nggak sibuk, cuma menyibukkan diri untuk mengalihkan sensasi begitu. Jalan-jalan, berjemur, setelah itu bermain ke rumah tetangga, menyibukkan diri begitu. Ya udah, akhirnya lupa akan sensasi begitu teman-teman. Apa yang menjadi kebiasaan? Aduh, jangan-jangan kalau jam segini nanti muncul lagi nih. Itu udah hilang teman-teman. Itu. Jadi kuncinya satu teman-teman. Berlatihlah masa bodoh. Bodoh amat akan sensasi, melakukan aktivitas yang menyenangkan sehingga lupa akan sensasi. Begitu kuncinya. Kuncinya itu di pola pikir kalian dan di mental kalian. Apa yang kalian takuti, coba berlatih lawan. Kita lihat faktanya. Apakah pingsan? Belum ada orang yang mengalami kelainan asam lambung, gerd sensitif, psikosomatis disorder. Ketika sensasi datang, serasa mau pingsan, nggak pingsan. Itu nyatanya nggak pingsan teman-teman. Apakah pingsan? Nggak pingsan. Makanya ayo bangkit teman-teman. Ketika sensasi muncul, coba kalian berlatih jangan dibikin cemas, netral deh. Pengalaman saya ketika sensasi keringat dingin, lesan, saya langsung bergerak, berdiri teman-teman. Walaupun sempoyongan kayak bumi itu gempa, saya tetap usahakan berdiri. Saya ambil air bening hangat, minum air bening hangat. Itu sampai 2 kali, sampai saya netral. Setelah itu tarik nafas.
Lah, ketika kalian dalam posisi rebahan, itu sering sekali ya, apalagi penderita asam lambung GERD itu ketika tidur kan kayak serasa kayak gempa begitu ya. Juga kayak ada angin yang naik ke dada begitu pas waktu tiduran. Kalian jangan langsung tiduran, langsung naik deh. Di bawah duduk, maksudnya langsung bergerak, bangkit, berdiri atau duduk lah. Jangan tiduran aja waktu itu. Kalau saya paksakan berdiri, aduh, naik nih, naik itu kan. Asam lambungnya naik, maksudnya kayak ada angin naik ke dada. Saya langsung berdiri teman-teman. Sempoyongan itu pegangan apa tembok begitu. Jangan malah tiduran. Ketika kayak ada angin yang naik ke dada, itu kalian harus berdiri, bangkit, duduk atau berdiri lah. Ambil air bening hangat, itu pengalaman saya teman-teman. Jangan dituruti tiduran terus, jangan rebahan terus begitu. Malah dirasa-rasakan. Jangan dirasa-rasakan. Ya kita terima dulu, setelah itu kita lawan. Lawannya jangan melawan Allah. Itu karena belum mampu, karena mental penderita anxiety disorder itu memang belum kuat seperti itu. Kalau sudah mulai penyembuhan atau mendekati sembuh, itulah sudah bisa. Tapi kalau awal-awal itu memang susah. Jadi cara melawannya, kalian itu berdiri, melakukan apalah, ambil air bening hangat apalah, atau pura-pura tertawa ya, begitu ya, karena nggak apa-apa. Itu ya nggak apa-apa teman-teman. Terserah, yang penting bisa mengalihkan. Kalau memang dilawan, memang kalian itu belum bisa. Saya pun dulu seperti itu teman-teman. Pokoknya kalian mau menjaga pola pikirnya, menjaga pola makannya dan pola hidupnya, saya melakukan metode-metode yang saya sampaikan. Dan apapun sensasinya, kalian harus katakan pada diri kalian sendiri, apapun sensasinya bagi penderita asam lambung, GERD, anxiety, psychosomatic disorder, itu tidak berbahaya teman-teman. Apapun sensasinya bagi penderita asam lambung, GERD, anxiety, psychosomatic disorder, itu tidak berbahaya. Nah, sensasi yang saya bahas kali ini teman-teman, tadi ditemakan dari disampaikan, itu kuncinya di pola pikir. Dan mau berjemur ya, serasa batuk, serasa mengganggu pernafasan seperti mual dan sebagainya, sehingga kayak tersedak ya nafasnya sama kerongkongan ganjal, itu kuncinya kalian jalan-jalan pagi, rutinin itu dulu, sama mau berjemur, melakukan aktivitas yang menyenangkan sehingga lupa akan sensasi. Semoga kalian tersugesti, kalian bisa menerapkan metode-metode yang saya sampaikan. Apapun sensasinya itu tidak berbahaya, dan perlakukan diri kalian layaknya orang normal. Kalian itu normal teman-teman, dan yakinilah bahwa gangguan asam lambung, GERD, anxiety, psychosomatic disorder ini pasti akan sembuh. Banyak kesalahan dari saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.